guys, aku bakal senang banget karena bakal ada guys, hari ini aku ada ini nih. Udah loh guys, ayo langsung buka aja. Tadi barusan aku mau beli. Tara yang diguntingnya. Hari kan aku udah janji. Kataku besok high guys kan. Jadi ini besoknya. Kita buka ya. Oh, Dek, sakit. Ditunggu dulu, Dek. Oh my god, satu tetes remaja udah dibuka. Oh my god guys, ini yang paling sempurna. Wow, ini ditarik guys. 1, 2, 3. 1, 2. Oh my god. Oh my god, ada satu lagi, nanti kita keluarin. Wah, meja. Wow. Sungguh gembira. Ini dia guys. Oh my god. Masuk langsung sini. Itu adekku guys. Dia udah pernah lihat. Jadi pertama itu apa ya? Patah. Tapi nggak patah guys, kan udah dibilang bisa dibuka. Ya. Tapi oh my god. Oh ada lem ya, jadi kertas. Oh my god. Jangan gitu dulu dong. Oh my god guys, dan satu saja. Coba lagi. Gimana sih? Ini dia guys. Tak. Wah. Iya tahu. Tahu. Tuh. Jangan diambil dulu. Sebentar dulu ya. Itu. Iya, ini mau dimasak nanti. Oh my god, ada plastik juga. Masa ini orang sih? Ini nggak bisa dilem. Bisa aja ini guys. Lem. Kan jadi tergeser. Ini dipasang.